Nyob zoo kwv tij Hmoob, noj qab tsib os. Muaj luag tshaj na. Tam no na, cov phooj ywg na, tam no nqaij, nqaij npua ci, nqaij npua teb os. Hnub no kuv mus, ob peb yawg no peb mus tim Nplog teb mus tua tau log ne. Peb tua tau tus niam ces muab tau phua lub plab no ces muaj tus nyuag nyob huv, peb muab tus nyuag xwb ne. Tus niam ces peb muab tso lawm.